Adiós. Hijo, ¿por qué tardaste tanto? Mamá, estaba con mis amigos. No me gustan esas amistades con las que andas. Ay, mamá, no empieces. Son mis amigos y no los cambio por nada. Bueno, ¿estás listo? No lo sé. A ver, si no haces esto, dejaremos de ser amigos. Ya, está bien, hagámoslo. Ay, ¿por qué hice eso? Oiga, tiene visita. Hijo, mamá, ayúdame. Te dije que no te juntaras con esos amigos. Mira dónde terminaste. Tenías razón. Y ahora ninguno de ellos está aquí para ayudarte. Ay, debí escuchar a mi mamá cuando me dio sus consejos.